Mapaygadlaw hayo mga bata. Kumusta ka mo yan na? Haadi naman ako, Teacher Glenda. An iyo magturuddo para na atong leksyon ha kindergarten. Hay kay pito nga semana, hay kaduha nga quarter, han pag-arad man. Maaram ako, nakagkita ka mo hadto, han aton episode, han ikaw nung nga semana. Tama ba ako? Maupay kung sugad. Karoyag signon, na hinunumdum pa kamuhan aton nakalabay nga leksyon. Ano pa adto? Sakto! Ginirestoryahan naton an aton mga karuyag ngan diri karuyag. May dakwat to, ginistorya iyo. Ano pa ito na akong ginistorya? Tama! Bahay ng mga paborito ni Pina nga ng iyang pamilya. Uutron ko ang istorya. Pero yan na, gusto ko kitaon niyo ang mga pulong istorya na may ada bagis. Andam na baka mo mabatean utron ng istorya? Maupay! Sige, lingkod hintuhay. Pagkita, ngayon pamatihin maupay. Mga paborito ni Pina. Ginsurat ni Jovelyn A. Makawili. Gindrawing ni Limuel Valle. Damo ang mga paborito ni Pina. Hakulor, pulagud an iya karuyag. Sanglit man, an iya munyiga nga paborito nga mulayan, kolor pula pirmi an bado. Misay naman, an iya hayop nga paborito. Kaupo din niya pirmi, bisan din niya kumadto. Karuyag ni Pina, hapar kay pirmi mga syada. Kaupo din niya pamilya. Paborito niya pamilya ang magpiknik ka parke. Kunhira nagpipiknik, nagdadarayrahan mga paborito nga pagkaon ni Pina. Sugad ang pinirito nga manok nga ni spaghetti. Kung ano ang mga karuyag ni Pina, asya man gihapon ang mga karuyag niya pamilya. Nakita ba niyo ang mga pulong na may bagis? Sige daw, mga ano adto? Makarit! Ang mga pulong na paborito, Pina, pula, parke, pamilya, piknik, ngan pinirito. Kitado niyo itong syahan nga letra ito ng mga pulong. Ano ba itong irasyahan na letra? Makarit. Letra nga P. Ano utro nga letra? P. Ikan daw makatuluan nga ran ng letra? P. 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 Ano man ang tunugan letra nga P? Makarit. Luwason daw natin ang tunog makatulo? May ada ba ka mo maaram nga ngaran hintawo? Butang o lugar nga letra P itsyahan nga letra? Sige daw, ano man. Kung may ada ka maaram, iyakan hay mo kaupod, yan na nga dahi iyo balay. May ada ko igpapakitahin mo nga mga ladawan. Lilidungan natin ito nga mga ladawan nga nagtitikang yung letra nga P. Andam na baka mo makita ito nga mga ladawan? Maupay kung sugad. Aditon mga ladawan. Payong, pinya, relo, paypay, ngan pato. Hay man niya mga ladawan ang may syahan na letra nga P. Lidungan daw naton? Tama. Ang payong,
pinya, paypay, ngan pato. Makarit na gud ka mo, sanglit, pakpakyan niyo mga kalugaringon. Yan na naman, may ada ko kanta kay papabati ha iyo. Andam na baka mo mamati? Maupay kung sugad. Bahin-bahin ano ato nga kanta? Tama! Bahinin panahon. Ano nga mga panahon anay ngaranan na kanta? Sakto! An masira, mauran, madalumdum, ngan mahangin nga panahon. Yan aliwat, magpapakita ko hinladawan. Kitaan niyo kung ano nga panahon ang ginpapakitahan kada ladawan. Andam na? Okay. Sige, di ka nganta. Siyahan na ladawan. Ano nga panahon ang ginpapakita hini nga ladawan? Sakto. Mauran nga panahon. Ano iton iyo inaabat kung mauran it panahon? Tama. Hinahagkot kita kung mauran iton panahon. Kung mauran iton panahon, nagbabado kita hinmadakpol nga panapton. Nagbubutas nga nagdadarahin payong. Ikaduha nga ladawan. Ano nga panahon ang iginpapakita hini? Makarit. Masirak nga panahon. Ano man liwat iton imo inaabat kung masirak it panahon? Oo, ginpapasuan kita kung masirak it panahon. Makikita naton nga maupay itong kasirak iton adlaw. Magnipis naman nga panapton iton aton ginsusulot kung masirak iton panahon. Ikatulo nga ladawan. Ano man liwat ang ginpapakita nga panahon hini nga ladawan? Tama! Madalumdum nga panahon. Maupay ba para hiimo iton madalumdum nga panahon? Sakto!
to. Kay kun madalong dumiton panahon, diri mapaso. Diri man liwat mahagkot, ngan damo itong dampo kalangitan kun madalong dumiton panahon. Diri makikita na adlaw, kay nasasalit na ini han mga dampog. Ikaupat nga ladawan, ano man liwat ini nga panahon? Makarit, mahangin nga panahon. Kung mahangin itong panahon, diri liwat kita gimpapasuan, ngan sugad ay iyo mga kabataan. Nagpapalo pa din manugbanog kung mahangin itong panahon. Yehey! Naibaroan na guliyot tanan ang mga panahon. Kaya signon, maaraw na gud yung itong mga panahon. Yan na naman, kuhaan niyo activity sheets ay kapito nga simana. Iyo na bubuhaton ang mga buruhaton bahin ng panahon. Kung tapos ka na imo mga buruhaton, ayaw kay nga limot pagtipigan imo mga ginamit. Pag hunaw gihapon, han imo kamot para matanggalan kagaw nga dumukot. Ug sa mahumanan aton leksyon, yan na nga adlaw, kantahon naton otro an aton kanta. Andam na ba kamo? Maupay kung sugad. Kita natungan aton bantayan, ang panahon kasangkayan. Masirap ba o mauran, pagsulod ha eskwelahan. Masirak ang panahon, masirak ang panahon, masirak ang panahon, masirak ang panahon. Kita naton ngan aton bantayan, ang panahon kasangkayan. Masirak ba o mauran, pagsulod ha eskwelahan. Mauran ang panahon, mauran ang panahon, mauran ang panahon, mauran ang panahon. Kita naton ngan aton bantayan, ang panahon kasangkayan. Madalumdum ba o mahangin, pagsulod ha eskwelahan. Madalumdum ang panahon, madalumdum ang panahon, madalumdum ang panahon, madalumdum ang panahon. Kita naton ngan aton bantayan, ang panahon kasangkayan. Madalumdum ba o mahangin, pagsulod ha eskwelahan. Mahangin ang panahon, mahangin ang panahon, mahangin ang panahon, mahangin ang panahon. Dili na human ang atong leksyon na kindergarten, yan ang adlaw. Hinaot unta, damo niyo na ibaruan. Ako otro ay Teacher Glenda, nga nini ang Tak TV, tatak-takluban para ano rin nun ng kabataan. Kuto ba atong sunod na pagkirigta? Bye-bye! Nandamngan pagbunyog kita, adlaw pag-aram. Mga leksyon o kaliyawan, at TV bantayan. Duro dilay nga pag-aratman, dapat TV